Main apa, Bang? Con. Lupa Pak. Lagi Bima. Main apa? Con. Oke. Awas. Coba lagi. Kok naik dia? Salto dia. Sama ini. Gak ada buang. Sana, Bang. Sana, Bang. Cepat naik. Ya, situ. Ada apa dah tuh? Karena dibilang apa tuh? Ini siapa namanya? Jaki. Jaki. Mak. Wah, mantap. Apa mercon apa lagi tuh? Mercon apa? Nanti kita mau bakar mercon apa pakai itu ya? Itu mercon siapa itu? Tunggu yang tadi ini dia. Mana? Ini? Itu Cak. Udah lah bakar aja. Kok bakar ikan aja? Mana meledak lah? Wait. Kemana dia tuh? Mana bang dia? Wih mak, coba bakar lah. Habis ya? Biar dia terbang lagi ya. Main aja. Bisa, semuanya aja lah. Mantap, habis itu kan ya. Masukkan sini. Masukkan. Nah, udah bakar. Terbang. Ke pohon tuh dia. Bayar tuh Kak. Bayar. Kak, masuk angin. Nih Bima. Ah, itu ah. Ah, itu satu-satu aja enak bunyinya. Itu mercon apa itu namanya? Cabe. Hah? Mercon cabe? Kayak apa suaranya? Nanti tengok. Oh, iya. Mantap. Putuskan dah. Sini. Wih, lo. Kalau sekali. Dua, Bang. Hah? Dua. Sekali dua. Nah, gitu. Oh iya, mantap kan? Sekali dua lagi. Ya. Laksanakan dari mana? Apa? Sana lah. Laksanakan dari bakar. Laksanakan si Jaki minta laksanakan yang mana? Kesha? Satu aja, nggak bisa dulu. Mana laksanakan? Satu. Mana laksanakan? Kasih Kesha. Apa aja? Atau lagi sendiri? Kemana lasernya? Laser. Tadi ini ya. Nah, Jaki. Gimana ya, Kak? Masuk angin. Itu mana hidup dah. Udah habis ya? Udah lah. Wah, mantap. Ini Bang, mantap. Musing dia. Macam apa nih? Wah, macam ini sama aku macam ni. Dek, kita ikut ini. Kentut.
Adek main apa, Dek? Gitu. Mana mercun Adek? Ih, banyak ya. Tengok mercun Adek. Ih, banyak. Woi. Bahaya ini bahaya tuh Be. Oh kok. Oh kena tuh Be. Jangan sini lah. Ah, jangan dekat, Dek. Jangan dekat Onda Bima. Hah? Jangan dekat. Terima kasih sudah menonton video Bima. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.